Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo, ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong kachepan abangpi mate arje kemenei actress alangli men ke Sami Malin Tissopi. Alangliphan puthot akimi chepajan video itum nang-inglongpo. Along karjan men ke lalo, Itum Arunjang. Arni Keme Production YouTube channel alongsi itum lang-inglongpo. To tangte pini labangso along karjan aputhak le itum angton labangso Lamajan pen lang-inglonang. To tangte a video le start inglonang. Labangso along karjan along itum chepajan the-inglongpo. Non nam kachethang klong mate arje kemenei actress alangli men ke Sami Malin Tissopi. Alangliphan ilitum labangso along karjan along alang chepajan the-inglongpo. Lapen labangso along karjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Borlongki Timung. Alangliphan sitame ilitum labangso along karjan along alang chepajan the-inglongpo. Itum Arunjang labangso along karjan along kelun atum mate singer atum men ke lahelo, itum Karbi Anglong pen kachethang klong mate asi kejumenei oi kimi pen a singer atum Sonjit Ronghang lapen Sami Nitu Timungpi, alangtum ase pensi ilitum labangso alunjir mate along karjan along itum arju-inglongpo. Labangso along karjan aphan complete producer abangphu amen ke Mongol Sing Ronghang. Labangso along karjan mate video lo am langmepik. Lapen labangso along karjan nangtum full video nangtum lang-ikji pute official Arni Keme YouTube channel si nangtum lang-inglongpo. Nangtum lason arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress atum lang-ikver te, nangtum handshake channel usan subscribe iknon, lapen like sitame nangpi iknon, lapen comment nangtok nangsi iknon. Pini Lamajan lasi kangtonlo, kurvangthu.